cuih thawm a theihnak lam pan ding cun Zahulian cun a pheilai a khai ih a painam sau cu hnget zet cun a hum. Phusamnak Rura, ṭhen 19nak. Thinhengnak ih a khatmi. Mai thinhengnak ih ruangih cangvai umtu dan ti buai tum lo, lungfim zet vek ih mai thinhengnak kilkhawi theitu Zahulian cun a hmuitinmi vomkapi lam cu thawmdim thiam zet cun a pan. Tawkfang a vong feh hnu ahcun korte tla a vong thleng. Korte a hon lan tawkfang hnu cun a sak le thlang ih minung ṭong thawm le ziangmaw thawm vang tla cu a naih vivo, a naih vivo. Tawkfang a va feh hnu ahcun thlanglam lungpi kiang ih mi pahnih ṭong kerhko thawm tla cu a va thei. Ngaihṭha zetin a von feh lan tum ih asinain an thurelmi cun a hna a ron virh suk si. Ziang thu saw an rel ih tiin an thu fiang zet le felfai te ih theih tum cun mi pahnih ṭong thawm a theihnak lungpuk lam cu thawmdim zet cun a va pan. Thawm a dim thiam thei zia le a cangvai umtu dan a kilkhawi awk thiam thei zia cu tuih hlan a nu thawi lungpuk ih an rak umnak ih sapi kiangkap ih rak tlangleng dahtu milai a si ih ruangah milai ih ruah ban lo khawpin thawm a dim thiam ti sehla a sual zik lo. Cuticun cuih lungpuk lam cu a va pan vivo tikah cun Lungtian khua ih zuamawknak an tuah lai caan ah Lungtian khualalpa Hrangher in a thupte ih a ṭihmi le a thupte ih thah a duh zetmi an khua ih mi neinung zet le cih le kuang ah siseh, hrin lam ah siseh, hrinpi u le nau ṭhahnem nawn a neitu le Lungtian khualalpa Hrangher ih thu rori khal el ngamtu ralbil that ding ih a rak thlahmi te pahnih Vancem le Nawlthang an rak si. Vancem le Nawlthang hi Lungtian khualalpa Hrangher in an khua ih zuamawknak a um lai caan, mikhual tam zet an neih lai caan ah ralbil ih lu la ding ih a rak thlahmi mi pahnih an si. An thurel cu fiang zet cun a von ngai ih, cutikah cun Vancem khal cun, "Ruala, kannih pahnih hi kan khua milian le mi khal ih an upat an ṭihzah zetmi ralbil ih lu kan lak hnu hi kei ka zat ih khal a thaw thei nawn lo. Khavek mi lungput tlaitluang, mi farah, nuhmei, zaangfah lainatnak nei thei zettu ralbil rori kan von that ih, cu lawng va si loin ral in a lu an la a si ding ti ih thuphan kan von per bet tla kha cu kei tuini tiang hin ka um a nuam thei lo," a von ti thluh zongah a rualpa Nawlthang khal cun, "Si kei cu, kei khal tuiṭum ih kan tlang upa mi pathum an hlo tla hi ziang tin hen ha maw? Hi thil poi kan tuahmi le mi huatthu a simi a rel lo roritu ralbil kan thahnak thu thaw tla hin a pehpar aw kei maw ti vek tla si ka ruah," tiah Nawlthang khal cun a rualpa Vancem ih thu tla cu a rak pehpar ve. Tawkfang an von ngui ih kuakpi tla an von fawh vo hnu ahcun Vancem tla cun, "Kan thil tuah hi zohman ih an theih a thiang lo. Ziangmaw ti tiin kan khualal Hrangher hin kannih pahnih hi ralbil thattu ih in thlah thu kan khuami pawl in an theih ahcun kan khua hi mah le mah ral awknak, mah le mah thisen suah awknak tiang suak thei a si. Cuih ruangah hi kan thil tuahmi hi kan thup hlenhli a ṭul, kan thih tiangin kan thup ding tiin kanmah pahnih rori khal hi thu kan kam awk a ṭul in ka thei," tiah van tau zawng tla cun van lam tla cu a hun zoh. An rualvahte cun an thil tuahmi cun an nun sung muril cu a ei rero ti cu fiang zet ih a thupte ih rak zoh kerkitu le an ṭong rak ngai thuptu Zahulian cun an nun umdan cu a thei fiang cih. An hmel khal cu zo le zo an si ti tla fiang zet cun Zahulian in a rak hmu. Hite pahnih hin an thuthup zohman ih theih lo ding, Lungtian khua in ih buainak le thihnak, ralawknak nasa zet a suah theitu ding hi thuthup rak theitu Zahulian hi an kiangkap nai ah um ti cu thei sehla cu an thin a heng in thih kha ṭih loin hi thuthup an humnak dingah hin pum an pek khal zum a um. Asinain tawkfang hnu ahcun Nawlthang tla cun ziang a va si khal le khon tuiṭum ih kan upa minung pathum an hloh dan tla hi a ziang ih lam a va si khal le khon kan khualalpa ih thupek vek le kanmah in hruaitu Vomkap ih ṭha ti dan in an dungthlun in theitawk suah ih kan hawl a ṭul a si. Kan feh thlang ding, tiin Nawlthang tla cun a rualpa Van Cem a thinlung thupte ih thinharnak um zet tla cu a vun sawm ih cuticun an pok. Cutikah Zahulian khal cu amai feh tumnak lam pan cun cak zet cun a feh. A caan caan voi hnih khat ah tla cun mi hrekkhat tla cun an rak hmu nain Lungtian khua inn 300 kiangkap hrawng ih minung pakhat le pakhat fiang zet in thei aw cuca lem lo le thlawhram an ṭuan caan khal ih an lo ram laknak lam a bang awk si lo ahcun mi hrekkhat tla hi cu thei aw dah lem lo fiang zet ih a cumi khami, a cutei fapa, a cumi upa ti vek thei aw an si lo ih ruangah hin anmai khuasung mi vek tla cun an rak bia ih cuti vek tete cun fiang zet le hmuihmel felfai te ih hmuh awk len a theih si lo. Hramrul lak le lungkhuk ruk lak ih vak an si ih ruangah ralkhat ih si ih hmuh awk men a si ih ruangah zokhal in Zahulian hi kan khuami a si lo, tiin thinlung ṭhukṭhunnak nei khal a parah zohman an um lo. Tawk fang an hon feh hnu ah tla cun pakhat le pakhat tla cu an ku a thul. Mi hrekkhat tla cun milai neh thar deuh kan hmu ti vek ih rualpi kiangkap nai rak sim thei aw tawk khal cu an um ve thotho. Cuticun Zahulian khal cun anmah hruaitu Vomkap lam tla cu a naih hrethro, a naih hrethro vivo. An pawhsuah zik caan ah khan an khualalpa Hrangher ih tualsum rawn ah khan hrumluai a thah zomi Vomkap le ralkhup pawl ih hmui le hmel umtu dan tla felfai tein a rak hminsin zo. A sen lai ah an hmuihmel hi a rak hmu dah ih cuvek thotho in a hung pitlin hnu khalah hin a hrangah hi cun an hmuihmel hi hminsin awl zet khal a si fawn. Zahulian cun a kiangkap sak le thlang, a ke le vor ih ta tla cu a thupte cun a lan vivo, a lan vivo ih anmah lak ih hruaitu mi ralṭha Vomkap cu a naih hrethro, a naih hrethro vivo. Anmah hruaitu a si vekin Vomkap hi a ralṭha zet. Cu lawng va si loin Vomkap ih thinlung ah hin an tlang upa minung pathum himi lakah hin Vomkap ih pa khal a tel ve ih ruangah Vomkap hin ka pa hi an that maw, maw a si lo le khon neih thinglung an duh ih ruangah a parah thil pakhat khat a ral hin an tuah hen ha maw si ding ti vek ih thu a ruah caan ah tla cun a thisen hong sosang tla cun a kiangkap ih amai rualpi maw, a kiangkap ih minung um pawl tla cu an thisen suah duhnak tiang khop kin thinlung sia a nei. Cutikah Vomkap ih cangvai umtu dan a si rih si ih a thupte ih rak zoh ṭheutu le rak mitmei ṭheutu Lungtian khuami hrekkhat pawl tla cun Vomkap ih huat thu rel hi tuitik cu caan ah cun thil ṭihnung um zet a si ding ti hi zoh cio khal in an thei fiang. Ih cutikah cun Vomkap cu a rualpi pawl hnak ai hmai lampi ih a feh ih ruangah Zahulian ih hrangah cun caan ṭha bik a rak si ve lala fawn. Zahulian khal cun a thinlung thupte cun tuiṭum khal hi hmaisa hrumluai ka thah vek thotho ih caan ṭha ngah ding ka va bang em. Cungzingnu in ka hrangah sangka in on sak hram sehlaw ti ih a thinlungte ih duhthu a samnak le a thinlung thupte ih a phusamnak hlawhtling zet ih tuini ah hin hlensuah a duhnak thinlung pawl thaw cun mah le mah zumawk tawknak nei zet si cun a pa Zalian ih milulak nam hnget zet ih hum phah cun Vomkap ih lam cu a pan vivo. Tawk fang hnu ah cun tlangpar hmun rawn hmun thelh nuam zet an va thlen hnu ah tla cun Vomkap tla cu sak le thlang a rak hawi vutvo. Hrekkhat tla cun Vomkap hi tawk fang an dawi man lo zo. Hi tikcu caan ṭha hi Zahulian ih hrangah hin caan ṭha bik a si ve lala fawn. Ih cutikah Zahulian khal cun mit ṭhep lo riai cun a pawn a hmailam ih patum nawn, amah hnak ai hman ih sa ṭha le patum, a hmui le hmel zoh le a luthlung parah milu a lakmi pawl ih sam a telkhawmmi hngetetiatte tla cu a dawhkilh kiangah tla cun a dawt ih, cuticun amah hmutu pawl cun milu ziangzat meng lak kei maw ti ih a umtudan, a nunphung theihfiang thei ding khin a hnipuan ken le a umtudan khalah theih theih a si. Asinain Zahulian hin ṭihnak pakhat te kha a nei lo. I cutikah Vomkap khal cun Zahulian a mailam pan i ra phei a hmuh tikah cun an khuami pawl hmang tiin zoh khal a rak zoh ṭha duh lem lo. Ziangha kan bang, thuhla thar vekte neih kan nei maw? tiah Vomkap cun tihluk lo cun a rak bia. Asinain Zahulian cun a sawn lo lilo. I cutikah Vomkap khal cun a cumi anmah lak i hotu ka si, thu ka suhmi kamkhat kha mi let lo cu a zo saw maw si? ti i a von zoh kirnak ah cun Zahulian khal cun, E, nei tuk e. Tuini ah hin kum ziang maw zat a rak liam zo i thisen na rak suahnak i ruangah tuini ah hin nang le kei hi kan tawng aw ding. Mi ralṭha, Lungtian khua i rinsan tlak, Lungtian khua i ṭhumawknak mi ralṭha na si vekin na rualpi pawl i bomnak dil in na aw na suah lo ding. Nang le kei hi tuini ah hin kan tawng aw ding, ti i a von ti tikah cun Vomkap cu a mang a bang zet. Zo saw maw na si i cuti i kei Lungtian khua i mi ralṭha an timi rori na hmel ka lo zoh tikah le khon nauhak kum malte lai na si fawn si. Ziang thu ah saw, ziang ruangah saw ti ahcun a hmui le hmel a hmai hong sen ṭuiṭo le a mit pawl ruai ri i a hong men tikah cun Zahulian cun a thinlung a cawk tho ti cu fiang zetin a thei. I cutikah Zahulian khal cun duh ce loin, Na pa hi nungdam i hmuh beisei nawn aw hlah. Ziang ruangah ti le khon na pa hi tu ahcun a rim khal a nam thok rero thlang ding ka zum. Ziang ruangah saw a inn, nan inn rori i um na cing i hiti i hramlak i nan hawl buai ciamco, tiah hnihsuak lem lo cun Zahulian cu a von ṭhen ni. I cutikah Vomkap cun thinheng zet cun, Ka pa i parah ziang thil ha thleng, nangmah maw si kan khua tlang upa, ka pa tiamin minung pathum lai an hlauhnak thu thawn pehpar in ziang thu saw theihmi na neih? I sim lo a si ahcun tui hi hmun rori ah hin na lu ka lo laksak ding, tiah tla cun Vomkap tla cun Zahulian cu a hei hro kung ko. Asinain Zahulian cun duh ce hrimhrim loin, Na pa hi a lu cu ka la lo ve. Asinain mithi khua ah tikcu caan reipi zo i dimdoihnak nei lo, a nupi fanau thawi nan khua ihsi nan rak dawi suahmi an thilri zianghman sawm khal siang lo i nan rak dawi hlohmi, zaangfahnak le bomnak mitthli tla phah i an lo dil lai caan khal i zaangfah lainatnak nei lo, a hmin ṭhatnak le amai hnen ihsi i raldo thiamnak, ralnam hman thiamnak ngah hnu i hrokhrawl zet i nan rak dawi suahmi Lamzual khualalpa i tual sumrawn i a thisen nan rak suahmi Zalian kha na cing lai maw? Zalian kha ka pa a si, a von ti tikah cun Vomkap cu a mang a bang ngaingai. A thupte cun cuih thu a theih tikah cun Vomkap cun zohman in an rak theih dah lo ti i a ruah ṭheumi an thuthup pawl rak thei thluhtu le amah rori hriamnam a rak viliknak sung ihsi i thu hong irh suak sal Zalian i fapa Zahulian rori a hmaika i a hong ding le cu a mang a bang ngaingai. I cutikah a ruahnak sung ihsi cun hong fim harh duk di in, cuti a si ahcun nangin na pa i phu na sam ding, kei khalin na parah ka pa i phu ka sam ve ding tinak a si cu, ti zawng le a namsau cu midang bang lo zet in a ban cu par lamah khai in Zahulian cu a ra pan. Mihrek cun mi an sual zik tikah hin an namsau hi an kehlam maw, an vorhlam ah maw an hawi ṭheu. Asinain Vomkap hi a namsau hi a par lamah a thlir i a namsau keih lonak lam, a kehlam kut cu hnuai lamah phar in midang in i mi an sual dah lo dan vekte cun Zahulian tla cu neh tengteng tum ṭihnak pakhat hman nei lo mitmeng thaw cun a hei pel, a hei naih ṭhiamṭho. Hi lai caan ah hin an saklam, an thlaklam i an rualpi hrekkhat pawl kudut do thawm pawl tla cu thei lo vekte cun hitei pahnih, mi ralṭha pahnih, mai pa le pa an phu samsak tum veve tei pahnih hi an pel aw khiau kho. Hi lai caan ah hin thlifim tla a hong hrang zerzo. Simlam ninu sun hnu a her zo ruangah hi caan ah hin vate ai le ziangmaw khal theih ding a um lem lo. An pawn khat lam ral ih tuktur kurkur ai thawm kerh ko te tla cu hite pahnih in fiang zet in an thei ve. Tuihni ah hin mi pakhat khat sawn ih mi ralṭha pahnih lakah hin pakhat sawn ih lu hi cu lak in a um tengteng ding a si. Zahu Lian khal cun Maipa leirual rori a vun tawng cu khatlam zawng ah cun a thinlung ah a rung lang duk dih. Asinain Hrumluai, Vomkap le Ralkhup pawl hi a pa in ih hriamnam hman a rak zirhmi pawl an si. Cu lawng hman va si loin an par ih hriamnam a von lek ding hi a caan ah cun a ṭhuk ṭhun aw zik. Asinain an mai par ih zaangfah lainatnak pakhat te kha nei lo ih an sungkhua rak siatsuah thluhtu le a pa Zalian rori nunnak rak laksaktu Vomkap hi nungdam ih suah a tum ve hrimhrim lo. Tawkfang an von pel aw thiat tho, an von pel aw thiat tho. Misual ṭhang an si veve ih ruangah cang von thawh hmaisatu si ding cu khat le khat an tun aw veve. Ziang ruangah ti len mi ralṭha pahnih an tawng awk caan ah hin cang a thawh hmaisatu hin cang fuh lo pang ah cu voikhat hmakhat te ih thihnak thleng thei a si ih ruangah hite pahnih khal hi an ralring aw zet. Asinain Zahu Lian hin hmakhat te ah Vomkap cu a hei zon fukfi ih a namsau hei vilik phah cun Vomkap cu a hei sat. Asinain Vomkap mah tawk rinsan awknak nei ve, milu tam zet rak khai zotu Vomkap khal hi rak duh ce hlah. Sir a rak her zawng ah a namsau cu Zahu Lian ih ṭaang hrawng ah cun a rak vei ih Zahu Lian ih vanṭhatnak he hna maw, Zahu Lian ih tawngphu hri tla cu hmakhat te ah a cat fukfi. Cu lawng va si loin a ṭaang hnuai te ah tla cun a namhriam zim tla cun menhring riahri te hiti hei zoh ih thisen suak duh tawkfang a vun pi cat lo fangfang te thaw cun Vomkap cun Zahu Lian cu a rak hliam ve ta riai. Hi caan ah hin Zahu Lian hin a thinlung thup tein tu ih a sualmi, a lu laksak a tummi Vomkap hi ol zet cun a neh thei lo ding ti hi a ruahnak ah a rung um cih. Asinain duh ce hlah, Zahu Lian khal cun cuih a namsau veinak ihsi ih dunglet a ra hoi zawng ah tla cun a vorhlam ke cun Vomkap cu a von sirh. Asinain Vomkap hin a ra kian man. Vomkap hi a hmel zoh lo bangin zam ṭha zet a si. Hi cutikah an pahnih te cun an von tawng aw thul. A caan caan ah cun an namsau tla cu pakhat le pakhat vilik tla cu a von sat aw ngah veve. An namsau a sah aw ngah caan ah tla cun an pawn kiangkap ih a rak umtu mi hrekkhat pawl tla cun an rak thei ve ding ti tla cu theihthiam a theih zet. Asinain mi ralṭha pahnih tawng aw an si ih ruangah an thawmvang hi midang theihter an duh hrimhrim lo. Mipa le mipa kan tawng aw a si ahcun kan thih tiang rori ṭihhrut ih midang bomnak dil tumtu pakhat hman anmah pahnih lakah hin an um lo ti hi theih a theih. Tawkfang tawkfang an von hel awk hnu ah tla cun Vomkap tla cun Zahu Lian tla cu a rak pan ih kun deuh hlek zawng in a pum zawn ah tla cun a namsau a von vei. Asinain Zahu Lian cun a rak kham ve cih. A rak kham ngah zawng ah Zahu Lian tla cun a vorhlam ke cun Vomkap ih awm bawr ah tla cun na nawn in a rak sirh ih dunglam ah a let tup ti. Asinain Zahu Lian in Vomkap ih let ruairi tla cu von bawh a tum lo. Hiti ih Vomkap a leh ruairi lai caan ah hin zaangthal ih cuvek ih a let tikah cun a theidum pahnih te le a banhla pakhat te tla cu Zahu Lian cun fiang zet in a von hmu cih. Asinain hi vek lai caan ah hi cun pakhat le pakhat zah awknak le ziangmaw thil hi ruahnak sung ih lut thei a si lo ih ruangah Zahu Lian khal cun Vomkap khal cu von bawh thlun lo cun a hung thawh leh ding caan cu a rak ngak. Mipa le mipa sual awk lai caan ih an cang sual lai caan te ih tharum thawi nawr awk ciamco hi mi ralṭha pawl taktak ih sual awk dan a rak si lo he hna maw? Zahu Lian khal cun a namsau tla cu a rak vilik ih Vomkap ih hung tho sal ding tla cu a rak bawh ṭengṭeng. Vomkap khal cu zamrang zet cun a hung tho ih a diarkeih tla cu ṭha te ih a von rem hnu ah tla cun a thin a heng zet ti tla cu a theih. Zahu Lian khal cun tharum le cangvai umtu dan ah ka neh lo li lo ding ti a theih ih ruangah Vomkap ih thinheng thei dan ding bik zawng tla cun ṭongka a von suah ve cih. Zahulian khal cun, "Ka pu, ziang ruangah saw nunau aa vek ah maw i ruah, khati ih na theidum le na banhla cu i run dawt sor ih," tiah nautat zet si hmui le hmel ih thinhengnak hmuihmel keng cing si cun Zahulian cun Vomkap cu a hei ter. Ih cutikah Vomkap cu a thinheng zet ti theih theih va hran. "Nang hi rak ngai hnik law, tuini hi na thih ding ni a si. Na thih tikah cun na lu hi ka paitual sumrawn rori ah si ka tar ding," ti zawng le hmakhatte ah Zahulian cu a rak zon cih. Himi caan ah hin Zahulian hi sir a rak her zawngah Zahulian hin a nam a pheng zawng cun Vomkap ih zangtluan ah tla cun a nam pheng zawng cun na nawn cun a rak thawi vukvi. Hi lai caan ah hin Zahulian ih kutthlak hi a na hen ha maw si ding, Vomkap ih zangruh hi pakhat khat a cang ti theih theih va hran cun Vomkap hi ṭhiṭha khal in a ding thei nawn lo. Asinain a thinheng tuk thlang ih ruangah hin Vomkap hin duh ce loin a hei zon ve cih lala. Hiti a hei zon zawngah hin Vomkap in hnuailam ri ih namsau a hei veimi cun Zahulian ih pheiphawng tla cu a vun picat hlukhli ko in a hei vei ngah ve. Asinain Zahulian hi sir a rak her man ih ruangah a vun picat ti lo cu a sunglam ruh le a sunglam thahri ziang em um lo te cun Zahulian hi a luat ve thei cih. Hi caan ah hi cun pakhat le pakhat thi hnai an suah thok rero thlang. An thawpi lak le an thawthawt khal a ring huho thlang zet fawn. An dunglam ih ra fehtu hrekkhat pawl tla cun an thawmvang an theih vivo tikah hi tikcu le caan ṭha hi ziang maw ti tiin anmah pahnih hi pakhat le pakhat neh awtu um si lo hin ziang maw ti ti Zahulian hin cangsual a phang zet thlang. Ih cutikah Zahulian cun Vomkap ṭhiṭha in a ding thei nawn lo ti a theih tikah amah ih cangthawh a duh ve thlang. Zahulian tla cun kun khiauhkhi tein midang a sual dan vek tla cun kun khiauhkhi tein a ha a ti lang ih a vorhlam kut ih a namsau kenmi tla cu hnget zet ih a hum hnuah a caan len a kehlam ah a petek thul, a caan len a vorhlam ah a petek thul. Cutiin Vomkap ding ṭhiṭha thei mumal nawn lo le thinheng zet ih a hmaika ih rak ding ṭeuṭeu pa cu ziang titin hen ha ka neh thei ding ti ruahnak thaw cun Zahulian cun Vomkap cu a ter zok rero. Hi lai caan ah hin a caan caan ah tla cun a pheiphawng ihsi ih thisen hong luang tla cu Zahulian tla cun a dinnak ah tla cun a kephah tiang a hong luang ti tla cu a vun thei. Hiti vek ih caan reipi an ter aw si ahcun a hnak nem ihsi ih a thisen suak le a pheiphawng ihsi a thisen suak hin a hrangah a net ahcun a tha a ti ṭhum ding ih covo sia sawn a thlen thei ruangah Zahulian hin a thisen hlum ṭhat lai caan te ah hin milu a lak tummi Vomkap hi neh tengteng duhnak a nei. Ih cutikah Zahulian cun cuti ih an ter awk rero lai ahcun Vomkap tla cun a caan caan tla le khon a namsau cu a rak vei ih cuticun a rak kil aw ve thul. A net net ahcun Zahulian cun hmakhat te ah kun zawng in Vomkap ih pum zawn ahcun a namsau cu a hei vei cih. Vomkap tla cu rak kil aw man lo cun a pum tlek huk hi zawng ahcun Zahulian cun cuti ih a pum a hei vei fukfi hnu ih kar hnih hrawng a hei kar hnu ah dunglet zawng in a rak khir sal ih a namsau cun parlam ihsi cun Vomkap a pum dom nguaingi ih a rak kun lai cu parlam ihsi cun dimdoihnak tel lo riai cun a hngawng cu a run sat hlukhli. Vomkap ih lu le taksa cu a ṭhen vurvi. A thisen tla cu keh le vorh ah a ṭeh ciamco. Hi lai caan ah hin Zahulian khal hi Vomkap ih thisen hin a hmai ah le a taksa dang pawl ah hin a ṭeh nasa zet. Ih cule veh te cun Zahulian cun hmanhmawh zet ih zamrang thei bik ih hi hmun ihsi suah a ṭul thu le Vomkap ih ruak hi ziangtin ka thup ding ti tla cu a von ruat lohli. An thlang ruam ahcun Vomkap ih ruang cu a hnuk ih cuticun a lu tla cu tan cing si in a taksa ruangpi thaw cun thinghnah ro cun a khuh thluh hnuah a hnuhthlaknak ih a neh ummi pawl le an sualawknak kiangkap hrawng ih thisen pawl tla cu zamrang tein a thup, zamrang te ih a thuh, thinghnah ro ih a khuh felfai thluh hnu ah tla cun Za Hu Lian tla cun a diar keihmi tla cu a von at tlek ih cuih a at tlekmi tla cun a pheiphawng tla cu a tuam. Ih cu lawng va si loin leivut a von ṭhuam ih cuih leivut tla cun a ṭaang ih hliamhma a tuarmi te tla cu leivut tla cu a von man ta. A tawngphu hri tla cu khat le khat a sih bawk hnuah a tawngphu tla cu ṭha tein a von peh sal ih cuticun a thawpi a suah hlun hli hnuah vanlam cu a hun zoh ih, "Ka nu, ka pa, nanmah lo thattu le nan thisen suahtu milai pawl hi nungdam in ka zuah hrimhrim ding a si lo. Tu ah Hrumluai le Vomkap tla cu an lu ka laksak zo. Lungtian khua par ih phu ka samnak ding ih tuah ding, ṭuan ding tampi ka neih laimi khalah nan thlarau in in umpi uhla, bom ka ṭul caan ah thli in siseh, a si lo le khon nan ti thei tawk tawk in ka hmai in hruai vivo hram uh. Kan sungkua in ni ni khatkhat ahcun hi phusamnak a ṭheh hnu ahcun lungawi sopar tein nannih khal nan umnak hmun ah nan um thei thlang ding ih kannih unau khal hi hring lei ah hin thinnuam zet tein kan um thei thlang ding," tiah a net zawng ahcun a thinna zet le a nu le a pa a ngainak thaw cun pacang ṭha e ti loin a mitthli tla cu a biang ahcun a rung luang kiak ih, cutikah Za Hu Lian cun a hmuitinmi pathumnak ralkhup lam pan ding cun Vomkap ih mi hruaimi pawl tla cu dungkir zawng cun a hei tawng ih anmah hmu lo ding vivo cingci cun hramrul lak ihsin a caan le khon leiri ah tla bok in Vomkap ih mi hruaimi pawl tla cu dung a sipsan ih cuticun tawkfang tawkfang hnu ahcun kor ruampi a tuamtu Vomkap ih hruaimi pawl tla cu hrekkhat tla cu saklam ral ah tla cun capo hnih suak an sai he na maw si ding, an hnih awn thawm tla cu theih ding a um. Thlanglam hrekkhat pawl tla cu an hon ku dut do ih hrekkhat pawl tla cun Vomkap ih hming tla sal tla cun an hei auh lul lo thok. Anmah hruaitu Vomkap, Lungtian khua ih mi cak mi ralṭha an timi pa, hrokhrawlnak le mi huatthu a rel lo rori mi pawl, zaangfah lainatnak khal nei dah lo ih mai hlawknak ding, mai ṭang hmarua ti ruang ih mi nunnak rak lak ṭheutu, mi thisen rak suah ṭheutu, anmah hruaitu Vomkap hin ziang tluk ih ring in an ko a va si hmanh ah Za Hu Lian ih kut tuar in a taksa le a lu hman pe awn awn lo ṭhen a vurvi in leidai ah thinghnah ro in an khuh ih aw suah thei a si nawn lo ti hi zohman in an thei fawn si lo. Tawkfang hnu ah Za Hu Lian khal cun Vomkap ih mi hruaimi pawl an hrawhnak kor ruampi tla cu a hon lan thluh hnu ah tla cun tlangpawngte par ah cun a thawpi a hon suah hlun hlo. Cutikah ralkhup ih fehnak lam, ralkhup le a kaihhruaimi minung 50 ṭha hrawng ih fehnak lam tla cu ralkhat ihsi cun a hun cuan ih, cuih hnu ahcun an par ih ninu tlaklam neih phah thlang sun hnu herliam riahro, vandum pawl le mero karlak ih ninu hong suak dek dite tla cu fiang zet ih hon zoh hnu ah, "Ninu, tuini ah hin mi pakhat parah ka hriamnam ka lek theinak dingah nidang hnak ai nuam naite in rak her awla ka tumtah lamzin ka fehnak dingah nangmah in in hruai in in umpi hram aw. Ziang ruangah ti le khon hi phusamnak hi tu hi hram a thok rero fang a si. Nunau siseh, nauhak cumciap siseh, pitar putar pawl ih thisen, mi huatthu rel lo pawl ih thisen a suah ciamco lonak dingah hi ka tumtahmi hi in theihpi hram aw," a ti hnuah Za Hu Lian tla cun ralkhup ih umnak lam, ralkhup le a rualpi pawl ih cangveinak lam pan ding cun Za Hu Lian cu zamrang thei bik cun lungpar ah siseh, thingrul lakah siseh, a cak thei bik cun a feh vivo, a feh vivo ih ralkhup lam cu ral ṭha zet le thisen suahcaknak thinlung sosa vutvo thawn Za Hu Lian cun cuih hmun lam cu a pan.